Esnan tur ku a bai, felis anochi pa esnan aki na Hulanda i un felis merdia pa esnan aya na Kòrsou, felis atardi pa esnan aya na Kòrsou. Kon ta? Ku a bai ki dia djawe? Hopi kos e dia djawe, hopi notisia sigur, hopi notisianan interesante. Mas aki ratu dies or di Hulanda, esta sinku or di Kòrsou, ami ku Bèt ta bai para ketu riba e notisianan ku mas hala atenshon awe. Nos ta ban komentá un poko. Bo por a wak su promo kaba papia di lider, papia di kiko liderazgo awe. Den e programa awor aki nos ta bai tin kombersashon ku señor Errol Gulu, no ta un deskonosí, eks minister di ekonomia, eks hefe di ontvanger, un persona ku konosé politika kaba sigur i awor aki el a join e partido Trabou pa Kòrsou ku e lider Rennox Calmes. Laga mi gradisí kolega Tico Vos ku a bai awe meinta ku ey ora mi ta mira aki mi a bai transmití un referensia di mi kamera aki di nan mi nòmber mi ke men si laga mi gradisí kolega Tico Vos ku a tin un programa awe meinta aya na Kòrsou awe mi a mir'el ku Julius Coco segun mi si Julius Coco tabata su invitado djawe. Pues danki na Tico Vos pa a hasi esaki tambe. Mi no ta bai tuma muchu tempu, mi ta bai introdusí nos invitado ku ta señor Errol Gulu ku ta huntu ku mi awe. Señor Gulu, kòm bai? Felis dia pa bo. Señor Blas, bon tardi na bo i tambe na bo televidentenan. Mi bolo mi tin ku bai bèk un tiki den pasado ku bo. Nos ban wak un ratu unda nos ta kuminsá. Ami ora mi menshoná Errol Gulen ta wòrdu aki mi tin ku bai hasi e switch pasobra mi ta hopi franko ku bo. Mi ta mi ta mira bo den kurá na Rio Canario ora ku tabata den partido PLKP e tempu aya. Basta aña pasá. Pero ora mi menciona Errol Gulu den politica ta esey mi ta corda prome cu mi corda ontvanger mes. Bo ta imagina bo? Esey ta mi recuerdo sigur di politica. Pero ultimo bia cu mi entrevista bo tambe tabata na Seri Fortuna. E tempi tabata hunto cu Corsou di Nos Tur. Bo tabata minister di economia. Anto tabatin un actividad na Seri Papaya. Y dan anochi mi a para net dilanti di e bordchi grandi di Corsou di Nos Tur. Mi cu bo a para haci un entrevista y nanan. Na Sede Fortuna. Correcto, sí. Pero ban un rato mas promé k'esei, Errol tabata hefe di ontvanger, toch? Correcto. Mi a fungi algun aña así como ontvanger einan. Anto despues mi a bai ku pensioen tambe, sí. Ja, ja, ja. Ke men laga nos bisa e e parti di e belastingsysteem di Kòrsou i bo ta dominé manera mester ta. Bon, bo por bisa por general, sí, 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 sí. Ok, ok, ok. Ok, men nos tin ku nos tin ku mishi kuné aki rato mirando kuantu kos ta pasando um, ku asuntunan di uh, impuesto awor aki na Kòrsou, kuantu kambio ta purba na introdusí, mas grandi nos ta bai mishi kuné durante di e programa aki. Laga un ratu pa Trabou pa Kòrsou. Kon bini señor Gulo a join Trabou pa Kòrsou? Bo sa, señor Prats, e kos asina aki ku si bo mira bon kon Kòrsou ta keda goberná, si bo mira bon kon Staten a funshoná, kon e henter Staten a funshoná a base di rubberstamp ku tin kinan, anto despues ku e desishon ku señor Calmes a tuma pa kita su retiro, el a bai bek i e i e proposishon ku el a bin kuné pa pa gobièrnu, pa Staten a lo ménos mester por duna un kontesta promé riba riba privatisashon di kompanianan di gobièrnu. E kos ei ta hopi bon. Anto no esei so, mi ta haña ku tur kaminda E parti ku ta pro Kòrsou, kaminda mi por duna un aporte na dje, mi ta hasié. Pasobra Kòrsou a bira un manera ora kinan kaminda si pueblo no uni pa e partinan, e forsanan ku ta pro Kòrsou, nos ta nowhere. Nos por keda dividí asina kinan ku mil i un partido manera bo ta mira Galanta, pero nos mester wak e kos ei bon. Nos mester uni forsa. Dikon? Pasobra ora votashon bai yega tambe, ki bo ta bai haña? Bo ta bai haña tur e partidonan ku no a saka zetel, e rèst zetelnan ei ta hopi bete partidonan mas grandi Anto ta lastima awor aki ku ta esunnan den gobièrnu awor aki ta lanta beñe. Dus nos tin ku watch out pa nos no bai kai atrobe den e mesun kuater aña den e mesun partidonan aki atrobe. Ta p'esei mi mi hasi esei ku mi stap einan pasobra mi ta haña ku nos mester uni forsa pa logra esei. Mi ta sigui renito ku mi por. Ora bo bisa, ora bo bisa partidonan ku ta pro Kòrsou, kiko nos por konsiderá den Trabou pa Kòrsou ta un punto ku bo ta bisa esaki ta mustra klaramente ku nan ta pro Kòrsou? Bo por kuminsá ku e nòmber so kaba. E nòmber mes ta bis'é, Trabou pa Kòrsou. I Trabou pa Kòrsou un ta asina ta trabounan partikular ku bo ta duna hende trabou so, kria kupo di trabou, pero tur loke bo por hasi ku ta na desaroyo di Kòrsou. I si mi wak e loke Trabou Kòrsou ta para p'e, e desaroyo di Kòrsou akinan i para pa kria kuponan di trabou lokal akinan i tur e posibilidatnan ku nos tin ta p'esei. Ya, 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 ya. Um, loke tambe, loke tambe ora mi a mira bo a join ku ku señor Calmes, mi a puntra mi mes, e e ta un ta un cambio radical, un lider asina hoben um por ta bo persona tin poco mas experiencia ku ne mes den hopi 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 caso. Kon bo ta kon bo ta experienciando esaki awor aki? Ta p'esei mes mi ta kere um tur E hendenan na Kòrsou, esunnan ku ta mas di edat tambe, kaminda por duna un aporte. Pasobra e siman di edat no pa semper nan t'ei. Bo tin ku wak kon e relevo, ken ta bay relevá. I ta hendenan ku tin ideanan pro Kòrsou so bo por yuda ku relevo. I mi a mira ku den spesífikamente den esun di Calmes, di señor Calmes akinan, e ta asina. I no esei so, hendenan ku ta otro ku ta den partido tambe ta tra i bo ta mira e forsa e sma pa tra pa Kòrsou. Anto esei ta importante. Por pone ami algun dje puntonan ku bo ta bisa ok esakinan sigur Errol Goeloe lo bay kampañá kuné próksimamente pa elekshon binti 21? Sigur no. Mi ta kere riba e asuntu finansiero i vooral riba e loke ta reglá di nos sistema di impuesto. Mi ta kere einan tin diferente punto kaminda mi ta bai enfoká riba dje i no esei so, tin parti vooral p'e parti estatal di Kòrsou, e manera ku nos ta awor akinan den reino aki, bendita reino aki. Pero anyway, traha riba esei tambe, anto ku tur vooral tambe e parti kaminda kon nos ta krea kupo di trabou pa Kòrsou. Dus men a bo tres puntonan, ma pero eigenlijk ta henter e programa mes. Tres punto interesante aki nan nos para keda na e parti financiero, impuesto. Tin caminda cu bo ta bisa cu mester crea cambio nos maneho financiero y nos maneho di impuesto na Kòrsou? Sigur no. Promé, un punto masha importante ku mi tin bisa bo ora kinan ta, Kòrsou ta produsí sufisiente sèn. Awor akinan Kòrsou den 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 aña pasá si mi wak e jaarrekeningennan i dos aña despues tambe 2018 Kòrsou a produsí mas ku 1.8 miliard florin riba un maneho di un pais ku tin mas of menos 150 mil pa 160 mil hende. Ken ta bisa mi ku esei no ta yega? E problema na Kòrsou ta kaminda e repartishon di entrada ei fiskal ei di gobièrnu no ta no ta wòrdu repartí hustamente i tambe e prioridatnan ku mester pone den gastamentu di sèn ta wòrdu kompletamente mal robes pone. Ke konsekuensia ku nos ta keda pegá ku cash flow na Kòrsou akinan. Si bo mira ke a pasa den temporada di covid kinan ku Kòrsou nos gobernantenan mester a bende patria eigenlijk mi ta mi kos si yega na konvenio ku Hulanda pa yega na e yudansa di covid pero p'esei si mester a bin ku prome che despues ta che ta tin bastante kritika riba dje nan hasi e koho ku ta mesun kos si e koho ta mesun kos pero nos a bende si nos outoridatnan i nos a mara nos mes mas tantu ainda na na e na Hulanda e problemanan di esei tin ku bin ainda. Pues e gobièrnu ku ta binti nan i e lidernan i e miembronan di Staten mester ta hendenan pará den sapatu ku sa kiko nan ta ku bai hasi na Kòrsou pa e influensia di koho ku ta bini nan no bai dera nos mes. Pues esei ta un parti importante. Nos sistema di begroting bo ta mira akinan, foral fiskal, ta wòrdu usá solamente pa kon ta produsí mas tantu sèn na Kòrsou akinan. En kambio, henter e sistema di fiskal, fiskalia, i foral den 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 inkomstenbelasting, winstbelasting, bo por us'é un manera kaminda bo ta stimulá ekonomia direktamente tambe, kaminda bo ta stimulá desaroyonan sosial den komunidat. Esei nos ta mira ku no wèr en ta keda. Al kontrario, mi ta mira ku den e sistema fiskal, por ehèmpel, a tuma medida hustamente kaminda kisas no e gobièrnu di esun anterior, pero esun kinan tampoko no drecha ainda, kaminda e medida ei ta stroba nos desaroyo ekonómiko. Un ehèmpel mi ta dabo awor aki. Den nos sistema fiskal, den esun di entrada di impuesto, einan tin pará ku e doñonan di kas nan por dedusí por dedusí nan gastunan ku nan a hasi pa mantenshon di kas di 5000 elu te te ku dos te ku 3000 elu, e tabata 5000 elu, pero nan a bai te ku 3000 elu, bo por dedusí efe bo inkomstenbelasting. Na 2006 si mi entera, no no, 2006 no, ta muchu lat, 2007 ocho na ei, señor Jardim bou di su mando a kita e kos ei, kaminda hende no por dedusí mas e gastunan di mantenshon di kas. Pero e parti inhustu ku a keda, si, si, pero loke si a keda ta ku e gastunan di mantenshon di monumentonan, esei si e doñonan por a kita integral, i no mará na un suma, integralmente. Pues si nan a gasta 500.000 elo pa mantenshon, tur e 500.000 elo por kit'é. Bo ta komprendé ta ken ta esunnan ku ta haña benefisio di esei? Anto esun di e pueblo mes a skrap'é, a bis'é pasobra ta muchu kos pa kontrolá e kos ei. Pero e konsekuensia ta ku ora bo kit'é, di foral di ekonomia hopi hende ku tabata rola man, foral e hendenan ku ta traha fèrf kas i e kosnan ei, nan tur a pèrdè djòp ei pasobra interes pa mantenshon bo kas, wak, E mester mester seka bo mes, pero si bo si bo no tin beneficio kuné, pero gobierno duna otro hende beneficio, bo no ta hacié mas. Anto consecuencia di esei ku masha job mes a keda perdi den e partinan i hopi otro hende a keda perhudiká pasobra nan no por haci esei mas, e kita e gastonan di mantenshon. Ta un parti ku mi ke wak esei. Un otro kos mas ku mi ta kere importante den e kos aki nan ta, ta por ehèmpel gastunan, e diferensia di Kosnan ku bo por kita di inkomstenbelasting entre hende muhé òf hende hòmber kasá i hende hòmber i hende muhé soltero. E kos ei tambe ta inhustu mi ta haña. Tin un parti kaminda hende hòmber, hende muhé ora nan ta kasá nan por kita nan interes di personal, interes di fiansanan personal, nan por kita maksimal 5000 euro komo hende hòmber, hende muhé kasá. Hende hòmber i hende muhé soltero si por kita solamente 2500. Anto mi punto ta si hende hòmber soltero i hende muhé soltero tambe tin kas i nan tin huishouding, nan tambe mester por tin posibilidat pa haña un aftrek di maksimal 5000 florin mesun ku hende hòmber kasá i hende muhé kasá. Dus ta un parti ku mester drecha. I asina tin mas tantu kos tambe, si nos ban den dje, Nos ta keda henter e programa riba esei. No, pero esei ta un parti ku mi ke enfoká dje, sigur. No, e ta, e ta interesante sigur pa e aspekto finansiero aki, pasobra en bèrdat e gobernashon di 2012 pa 2016 bou di maneho finansiero di señor Jardim a krea diferente kambio ku por tabata puntra bo mes, bon, ta kiko a pasa aki? Ta ta hendenan ki stima e pais, ta mi ta mi bisel asina, un di nan mi ta kòrda por ehèmpel ta nos tene basta pisá den e programa serka nos akinanan, nos a kòmbersá diferente bia riba dje ta e asuntu di zonnebelasting ku a introdusí riba riba zonnepaneel, kasi di zonnepaneel, si, un un tristesa total esei tabata. Si. Ta un tristesa dikon? Pasobra den e pueblo aki bo ta vota pa dirigente, bo ta vota pa un gobierno, no pa gobierno direct, pero e gobierno ta sali for di personan ku bo vota p'e si. Anto bo ta haña ta bin ku medida ku ta hustamente kontra pueblo mes. Anto e pregunta ta, bon, pa pa ki bo ta vota anto? Bo ta vota pa hende ku ta por representá bo i por bo por haña benefisio for dje. Por ehèmpel e asuntu di zonnepaneel ku bo a bisi. Sí. E kos ei promé laga mi kohe for di punto di bista esotériko, ya. Solo no ta algu ku bo a haña ku ta den universo e kos ei ta. Kon bo ta bin kobra impuesto riba e energia ei? Ta por nada bo ta haña. Dikon bo ta bin kobra? Simplemente pasobra bo ke kuida un otro bron ku ta den e kaso aki Agualectra. Al kontrario, bo mester bin un maneho ku si tur hende mester haña rònt pa nan mes. Pasobra esei ta yuda ku bo ta garantisá ku bo ta keda haña por lo pronto garantia ku bo tin koriente i tambe ku e ta mas barata. Awor, hendenan ka pone bo ta kastigá nan dor di laga nan paga mas tantu. Mi kende ki tipo di pensamentu ku ei ta. Ni papia mi ke papia riba ku ei anda. Ku ta rebende. Pues, Pero e aparato mes. Pueblo mester Sí, No, e aparato mes financiero di pais, no? Anto mi ta wak akinan den direccion di e ministerio, anto tambe den den direccion di ontvanger. E aparato aki, pa mi hasi e pregunta si e ta saludabel, nos tin hendenan ku sa ki nos ta bezig kuné den e aparato, anto ku realmente ta trahando na fabor di e komunidat den e aparato aki? Bo sa kiko, no? Bo a puntra mi un pregunta un tiki dificil pero mi ta purba contest'é diplomaticamente y pa duidelijk pa tur hende. Pa den impuesto, tur cos rond di impuesto ta dirigi pa ley. Bo tin cu hacié conforme ley. Dus niun hende no por dicidi riba su mes ke ta bin cu tal impuesto of bo ta cobra tal hende tal manera. Ley ta splica con bo tin cu cobra I kiko ta e konsekuensia ora bo no kobra tambe? Lei ta splika esei tambe. Pues, e ora ei mi ta haña ku ta Staten ku ta esun ku tin ku goberná kon gobernante, ministernan, ta ehersé nan trabou. Nan mester hasi pregunta si lei ta regla e kos ei bon, ta kita e problema ku nos ta konfrontá ku henter e sistema di impuesto òf si bo ke mi kobransa tambe. Pasobra hopi bes ora nos a bisa impuesto nos nos ta pensa riba kobransa so pero impuesto no ta kobransa so impuesto ta tambe e e loke nos ta bisa na hulandes e heffing ya. Pues einan mi ta haña ku ta tarea di Staten ami sa mas o menos ke e problema ta. Ma pero tarea di Staten ta esun pa kontrolá e kos ei korektamente i kaminda bo tin ku hasi onderzoek, kaminda bo tin ku hasi investigashon, hasié. Pasobra e konsekuensia di dje ta pueblo ta esun ku ta sufri. I e leinan te asina leu ku mi ku mi ku mi a wak nan ta nan ta bon, hier en daar tin un par di kos ku mester kambia, ma pero te trabou mester wòrdu hasi konforme lei mi ta haña. Ba bisa wòrdu tambe e kuenta di finansias, un di e problemanan ku mi ta haña òf un di e situashonnan ku ta pone ku nos tin problema ku e parti finansias ta henter nos siklo mes di begroting. Bo ta haña e manera ku ta wòrdu funshoná, bo no ta kontrol'é bon. Ma awor aki ta un bèrgwensa, por ehèmpel, nos a kabi Staten a kabi keur goed ya rekening di 2017 i 2018. Ke bende ta kuantu aña ta pasá? Ya rekeningnan mester bay pasobra bo mester sa ta ke a pasa, ta unda bo ta korigí, unda bo ta pone prioridat i ki bo ta kambia. Ta p'esei mi ta kere tambe pa e asuntu di begroting kinan e mester keda bèrdat e kòntròl mester keda serka Staten, e ta keda tambe serka Staten pasobra nos nos hasta estado di nos areglo di estado ta splika esei ta kon e ta kon e parti begroting mester wòrdu ta. Pero sí mi ta kere ku mester tin un órgano ku ta handle e asuntu di begroting aki debidamente manera e mester ta, kaminda nos no por ta posibel ku nos tin ya rekening ku ta kuri asina atras i ku nos tin asina tantu struggle ku e begroting pa trae. P'esei mi ta kere pa e asuntu di begroting aki nan mester bini loke nos ta yama un kamara di begroting. Ya, begrotingskamer. Kaminda e begrotingskamer aki ta haña tur e derechonan nesesario ku tin mester ku ta independiente tambe, pero ku e obligashon Ku ta kai bou di Staten òf e tin ku raportá na Staten i na ministersnan. Pa asina ora tin problema den begroting, mesora por handle, por adapt'é, por kambia kosnan. Awor akinan, pasobra tin tur e problemanan ku begroting den pasado ku no a wòrdu bon di handle, nos a haña nos ke bendita CFT akinan di leinan konsenso ku tin nos horká. Eigenlijk, ta pone nos bai aun mas atras te ku nos a rega, nos ta bai renta e e e e pelikula di koho aki. Kaminda einan nos ta bai pió mas atras. En kambio, nos mes por regla e kos ei. Sí, pero nos, nos por bisa ku tin algu òf bo por bo por mira un kaminda ku tin algu bon for di koho, ku nos por bai saka algu bon for di koho òf e kos ki realmente no ta bon pa pais segun bo, señor Gulo? Sí, ami, segun mi no ta nada for di coho. Tur e loke coho ta bay haci ora aki, pa pa colmo di e siman aki of ayera, mi ta wak riba riba noticianan na Hulanda, ya caba nan ta solicitando hende, eigenlijk e mester ta cla caba, pasobra dia 23 e mester ta cla caba, hendenan pa e tres personanan pa bay traha den coho. Nan ta busca hende financiero, economico. Ta nifica ta hendenan ei ta bay dicidi pa nos Ta kon ta mira e desaroyo finansiero, e desaroyo ekonómiko. Ende na no, 9000 kilometer leu for di nos, sistema europeano ta kompletamente otro for di nos sistema karibense akinan. Kompletamente otro. Pues nan idea di kambio di finansiero, ekonómiko no por ta bon pa nos. Dus mi no ta mira niun bienestar dje. E bienestar ku awor aki nan tin partidonan ta ta kana bisa ku ta bienestar, esunnan na mando aki tambe un par lobo galanti ta bisa no, nan a finansiá sierto kosnan. Awel mi ta bisa bo no, ta nan obligashon di finansiá foral den situashon di covid akinan. No ta asina ku nos mester a kai na rodia pa simplemente yuda nos ku e parti ei. Pero bo mester tin hendenan, anto esei ta e punto di Kòrsou, bo mester tin hendenan ku ta di nan sapatu pa hasi kos. Kaminda bo tin ku tuma un desishon i si ta asina mes mi ta bisa bo ku bo tin ku tuma un desishon kaminda Kòrsou tin ku dal dos stap atras, hasié. Pasobra e loke ku ta bin pasa despues esei ta pió. Pues mi ta, loke mi ta mira frankamente, di niun benefisio den kos ei. Al contrario, es un tiki. Kiko concretamente? Es un tiki. No, dal bai, dal bai. Sí, loke mi bisa ta, es un tiki ku Kòrsou ta tin na autonomia su mes, esei te perdé tambe. Es un tiki kos ku nos ta mira ku nos mes tin ku hasi, si nos tene kuenta nos hasta e posibilidat ku nos ta pèrdè. I mi ta bisa bo un tiki mas leu. Awor aki nan henter e asuntu di di koho ku nan ke hasi akinan, ta p'esei mi ta kontentu ku Calmes a bin ku a bin ku e proposishon di lei kaminda si ta bende propiedatnan di Kòrsou, si ta bende patrimonio nashonal di Kòrsou, bo mester bai Staten promé pa aprobashon. Pasobra mi ta garantisá bo esei, awor akinan den Koho ta bin ku proposishon pa kumpramentu òf bendementu di nos patrimonio nashonal, sea beach, sea tera, sea NVnan prinsipal di gobièrnu. Anto ora di nos ta nowhere, pasobra nos mes no por disidí kiko mas nos bai hasi. Asta, anto mi ta mi ta haña lástima ku tin organisashonnan lokal akinan ku ta sostené, ku ta bisa no, nos mester kai bai Hulanda. Mi ke men, ta kuater shen aña nos ta bai Hulanda kaba, ta kiko mas nos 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 ke? Ta gemeente nos ke bira di Hulanda? Bai biba na Hulanda no. Ja. Anto e kosnan ta preocupa mi echt. Tin un realidad si, no? Tin un realidad ku tin un realidad señor Gulo ku nos no tabata kanando riba un kaminda bon òf positivo ku nos begrotingnan di último añanan. Ta kada bes tabata tin na mi yam'é dolornan di kabes den Staten i bo mes a menshoná awor kon ta wòrdu ki numa ta ta serando algun begroting etcetera. Unda nos mes por bisa ku akinan nos a faya komo pais i nos por a hasi otro pa asina por a evitá e koho aki? Bon, ami ta kere ku nos a faya, no nos, sierto gobernantenan a faya ku nan, ku entre otro ku e hinkamentu di CFT mes den gobièrnu. Paso tur e kosnan a pasa bou di nanishi di CFT. Anto kiko ta e ora e benefisio òf kiko ta e balor agregá ku nos haña di e kos ei? Nada. I si ta asina mes nos hasi fout, nos mester siña di ora nos hasi fout ku nos mester kurigí i drecha e kosnan ei. Si nunka bo no ta haña e chèns den bo bida no òf den bo trabou mes pa bo mes korigí bo kosnan ta kon bo ta kere bo ta bai dilanti. Ta p'esei ami ta kere un di e foutnan grandi ku gobièrnu ta hasiendo awor akinan ta ta tur e hulandesnan ku nan tin gana funshonnan importante aki na Kòrsou. Pasobra e konsekuensia di e kos ei ta ku nos hendenan mes nunka no ta prepará pa yega einan. Anto di kos tipo di kosnan ei ta e kosnan ku ta stroba nos den nos desaroyo. Pasobra, por ehèmpel, ami komo minister, si mi ke hasi sierto uitgavennan pa sierto tópiko sosial, bo ta ña bo ku CFT riba bo ta bisa no, un por, pasobra bo tin ku tene kuenta ku bo tin défisit kiko, défisit kiko. Wèl, Hulanda, òf no, mi pone esei aki, mas mihó. Paisnan muchu mas grandi ku Hulanda, Merka den e kaso aki. Bo sa ki su défisit ta? Mi ta kere ne di dos, tres generashon ku ta bini na Merka aki no por paga e défisit ei. Awor, ora nos tin un par di miyon défisit, ta mata tur hende pasobra CFD ta bisa no, mester tene kuenta ku e leynan di konsenso, mester. Ta unda nos ta bai? Pero, pero nos défisit no tabata algu struktural? Nos défisit no ta algu struktural? Esei ta un bon pregunta. Un aña nos tin défisit, ta manera ku ku práktikamente último añanan aki nos no ta yega un aña sin défisit. Sí, ma bo tin rason, pero bo tin ku wak dikon e défisit t'ei. I un pais sin défisit kasi mi ta bisa bo e no por maneha su mes bon. Anto mi ta splika bo tambe dikon. Si bo ta un pais no ku bo ta haña entrada di otro pais pa motibunan di bo historia di pasado tur loke bo a hasi bo a haña un rikesa, bo defisitnan bo por dèk nan i no esei so, bo por evitá e defisit tambe. Nos un hòrta i un pais na na Kòrsou aki. Ta ken? Pues e historia ei di kuenti bo ta traha riba defisit, mi ta anto mi ke enkamá di mes bo di busa mo ora ku nos a bisa. En bèrdat tin lokalmente tin desishonnan robes ku a wòrdu hasi na Kòrsou akinan ku ta kria defisit. Laga mi na bo ehèmpel chikit den esun gobièrnu di awe mes. Sí. Si tin un lugá no, tin trahadónan ta bira malu pasobra tin problema den lugá ei. Tur hende a kontestá, dòkternan a kontest'é, a traha rapòrt, e ta asina ei. Ta imposibel ku gobièrnu ku su mes den otro gebou pará por nada ta bolbe bai hür e mesun gebou sin ku e mesun hendenan ei atrobe. Anto e problema keda mesun kos. Mi kier ta ta ki tipo di desishon e por. Bo ta bo ta referí aki na e edifisio di SOW. Entre otro esei mi ta referí na dje, pero asina tin mas kos tin mas kos ku mi mustra riba dje. Por ehèmpel, si tin un desaroyo aki na Kòrsou akinan, Kòrsou akinan, mi ta kohe presiso di Kòrsou. Un di nos problema na Kòrsou akinan ta den industria ku no ta keda establesé lihe ta pasobra nos gastu di koriente di awa ta haltísimo, un di esun di mas haltu di henter Sur Amerika aki. Pasobra, klaro, nos no tin e parti natural di riu ku ta kore akinan ku bo por. Awor ku a kai riba idea pa kai bin riba zonnepaneel, ta yega un minister tin den su kabes ta bai kobra zonnepaneel. Bo ta yega ki desishon ta bon? Ya. Pasobra si nos por logra baha e gastu di koriente, e gastu di awa, e desaroyo di ekonomia, e desaroyo industrial na Kòrsou akinan, desaroyo di negoshinan ta bira muchu mas mihó. Pasobra bo ta haña mas mas ideanan pa bin ku negoshi pasobra bo gastunan ta ménos. Awor akinan gastunan ta teribel, nan ta mata Kòrsou. E asina mi por keda menshoná bo mas kos, ya. Pues a base di desishonnan ei robes bo ta haña ora ku nos ta kai den un situashon kaminda nos ta den esei no ta yega nos. Ma pero di un otro banda. Pa mi, i pa mi sigui riba e mesun ku mi bisa bo, un aso mi ke bisa bo, ora bo tin un sistema di komunikashon no, di un pais, anto UTS tabata pa nos, ku tur e aparatonan, tur e infrastruktura ku bo rònt dje, bo no ta bai bende kos ei, bo no ta hasié. Ke konsekuensia ku nos tin awor akinan? Kaminda no tin servisio, ki ora ku bo ke telefon ta kai afó, ki ora ku bo ke mal servisio. Bo no ta hasi kos ei. Anto pa kolmo bende na fiansa, pasobra ainda nan ta paga poko poko. Dus e kos ei no ta bon. Si bo tin un rafineria no, ku ta bal kasi dos miyon, milyard, bo tin ka tin bo kabes pa bende ku un kompania clash pa e maneh'é pa bo, anto e ta hañ'é pa un dòler. Ta ki tipo di desishon e ku ei ta? Mi ken kalke mucha na kleuterklas ta bisa mi, koe no ta bon. Anto e kosnan ei tin anos tin problema. Paso wak un refineria por ehempel awor aki, mira kuantu sen a wòrdu saká ta gastando pa yega na un haña un un hende pa reun'é. Masha hopi sen, miyones a wòrdu gastá na e kosnan ku mester wòrdu reglá. Sennan ku nos no tin. Awor, klaro ku ta yama un problema no, pero e punto ta mi ta kere si bo por run por ehempel pais manera bo ta run bo kas, pasobra mi tin sigur mi ta bisa bo hendenan ku tin nan kasnan no ta hasi kos ei. Den bo kas bo ta bòltu e florin dos tres bia promé ku bo a gast'é. Wèl komo pais bo tin ku hasi mesun kos. E florin bo tin ku bòltu dos tres bia i tuma desishonnan na unda tin prioridat pa bo gast'é. Asina nos ta yuda solushoná nos problema ekonómiko i finansiero. Ya. Señor, señor Gulo, mi ke bai bek un rato ku un rato asina ki um, e, e dia bo tabata, e periodo kòrtiku bo tabata minister di ekonomia, segun mi ta bo a inisiá ku e marshe na Brionplein, tòg? E marshe di produktonan lokal, ta bo a inisiá esaki òf tabata? Sí, tòg? Sí. Um, mi a lubidá e nòmber. Ke esaki tabata yama atrobe? No, no, sí. Um, e tabata yama Bet. Bet. Sí. Sí, sí, Bet ta sí, para sí. pa barata, económico, eh, bon, eh. Eh, anto Sí, idea mi recuerdo. tabata ta eigenlijk pa, pa, pa crea un forma di economia di nos hende na mes. Anto el a bai bon, el a bai bon, pero e gobierno nobo que tin a un par ta sigui kuné despues el a crash. Ma pero no ta nada. Mi ta kere eifonan ta gana hopi di nos hendenan ku tin tipo di ideanan asina pa bin kuné. Pasobra nos ta kere ku ekonomia no, bo no ta bo no ta rene dor di saka man pidi ñuende sen. Bo no ta rene òf bo no tin ku stens riba invershon di pa di pafó. Bo tin ku rene ku bo tin ku tene kuenta ku nos hendenan lokal. Ta nan ta forma e parti di ekonomia aki. Anto ta Sí, p'esei e um, idea, pero ya. E gobierno a keda manera bo sa tres luna so. Pero no sé. Bo sa toevallig aworater mi tabata buska un potret di bo pa nos usa pa pa flyer pa esaki, mi a bai buska potret kaminda ku mi tabata entrevista bo, no fortuna mi no hañ'é, pero den esei mi a bin topa mi ta entrevista e aktual minister di di ekonomia na e mashinan pará di Bunja Sabra despues ku abo a bak mene Martin a sinta na e mashi ei p'esei e koke a bin bek den mi mente awor e di e mashi pasobra sigur mi na sigui kuné pa algun luna pero despues e mashi a a stòp. Sí, sí, sí. Pero mane mane bo sa e e punto tabata e idea pa stimulá ekonomia na lokal. Pasobra ami ta kere sigur ku ekonomia bo ta stimul'é dor di djabou bai ariba i no di ariba bira abou mane mane un hopi politiko ta kere. Pasobra ora bo stimul'é di ariba di ariba bo no ta stimul'é ta stimul'é nada. Ta entrada bo ta buska ta masha normal tambe. Bo ta bai pa hasi ganashi. Esei bo ta hasi. Ki bo tin kuné ku desaroyo ekonómiko na ningun pais? Ta ganashi bo ke hasi. Laga nos laga nos wak Hende un nan rato mester sòru pa desaroyo. Su a pregunta rato di Henry y Senia ta bisa señor Gulo no ta momento pa explora otro tipo di pilar pa nos economia, no tin posibilidad bijvoorbeeld pa trece offshore banking bek, ta bisa nan ta un voorbeeld esaki ta. Wak no, como pais bo mester e pregunta ei ta bon. Mi ta kere claro bo mester wak otro tipo di posibilidad di desaroyo di economia. Claro Kòrsou komo pais chikitu e ta bira un tiki difísil, pero tin. Awor aki bo ta mira ku gobièrnu a pone énfasis riba turismo. Ami ta kere ku turismo. Un forma ku bo ta hesé, pero e no ta e forma ku bo yuda. Mi ta kere e parti, e e pilar di industria i e pilar di rafineria, esei tabata un bon pa Kòrsou. Industria no, awor aki manera bira turismo, ta ora bo paga bo sèn pafó, mayoria di hendenan ku ta bini na Jandil akinan, nan a paga nan sèn pafó, Kòrsou no a bira un florin di hoy. Ta ora nan kana rònt akinan kohe un taksi òf òf kumpra un un pan ku keshi, ta e ora ei nan a kontribuí ku algu. Pues, en berdad mi ta kere ku mester wak otro e parti ku e parti di ta p'esei mi ta kere, por ehèmpel, den e parti ku bo ta bisa nan, un di e puntonan ku mi ta para skerp i p'e ta i pa partido tambe, ku Kòrsou mester kuminsá ku lasonan di amistat den Karibe aki mes. Den Karibe, mi ta papia di Karibe, mi ta papia di Sur Amerika mes, Karibe. Dikon? Pasobra nos nos pa buitenlandse zaken, conforme statuto, en berdad ta Hulanda ta hacié, ya, bon, esey ta asina ta awor akinan. Pero ami ta bisa no, den Caribe no ta cuenta buitenlandse zaken, den Caribe ta nos bisiña ta, Venezuela ta nos bisiña. Y nos tin cu zorg pa nos tin bon relacion cu nos bisiñanan. Nos no mester preocupa cu relacion cu Hulanda. Si Hulanda ke tin su mal relashon ku Venezuela, e mester ta esei mester ta un parti di dje. Nos ku ta bisiña aki nos mester ta bon, pasobra si un kos pasa na Kòrsou aki no, ta nos bisiñanan nos ta ban promesa di dje mi ta bisa bo. Nos tin e palabra ta bisa zòrg pa nos grandinan ta bisa un bon bisiña, ta bèrdat? Zòrg pa bo tin un bon bisiña. No ta por nada. Pasobra bo promé stap ku bo ta buska kaminda bo ta buska kos promé òf ayudansa promé ta bo bisiña. I nos mester ta konsiente di e kos ei. E ventaha ku mi ta mira den dje ta ku ora bo tin bon relashon ku bo bisiñanan, ta nifiká ku for di esei tambe bo por saka desaroyo ekonómiko riba diferente tereno, riba diferente tereno kultural, tereno di deporte, tereno médiko. No lubida esei. Nos ku nos hospital nobo aki. I asina i mas kos. Ma pero pa bo logra esei bo mester tin bon desaroyo entre bo bisiñanan. I mi ta haña ku gobièrnu mester paga atenshon i e minister enkargá ku esei mester hasi e konekshon ei. I no kada bes sali bula bai Hulanda pasobra Hulanda nos a mira e kuater shen aña kaba ekonomia no desaroyá ku Hulanda. Ya, ya. Na mi paso rato bek pa mas den den comentarionan ku tin. Asini nos nos sali di nan. Su comentario nos tin ku bai riba e punto di asuntonan estatal. Como di? Dispensá un rato asina, Kraat. Dispensá un rato asina. E parti di ku e señor recién a bisa wor di e e offshore, einan ta un problema grandi tambe. Ta pasobra nos ta defendé di Hulanda, Nos ta keda depende di e kosnan, p'e motibu ei nos nos a pèrdè nos offshore. Nos a pèrdè nos offshore i tur a bula bai Hulanda si. Awor aki nan Hulanda tin masha mal, masha wòrdu masha mal mirá na Hulanda dor di su bisiñanan, pasobra nan ta bisa Hulanda ku tabata bisa ku nos ta un belastingparadijs, Hulanda mes ta un belastingparadijs awor aki. Pasobra e si a aprovechá di dje. Awor aki miliard su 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 begroting, miliarden e ta gana ki kos ei. Awor pa bo haña offshore bek, bo mester tuma desishonnan si di Kòrsou i hende ku ta para den su sapatu pa hasi esei. Maner manera por ehèmpel Bahamas, Sint Thomas, tur e islanan den bisindario aki nan si ta hasi pasobra nan ta para den nan sapatu pa nan siña. Ja. Na mi, na mi bai Cuba riba e piso, pa una vez pa menciona Hulanda, ba bisa tambe un dje puntonan ku bo tabata beta es um, asuntonan estatal den Reino. Kon abo ta mira e Reino aki aktualmente? Bon, esaki mi ta contesté tambe a base título personal, no nada como político, personal. Reino pa ami nunka funshoná. Dikon? E no por funshoná tampoko. Reino ta sali for di un bista, sali su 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 base ta kolonia. Esei tabata e base. El a keda e base tambe kolonia. Tabatin en bèrdat un referèndum aki na Kòrsou ta sali 49, 53 por ciento, ku tur hende ta bisa, ya si, pero pueblo vota esei. Bon, mi tin duda riba esei tambe kon esei a bai, pero ya, esei nos por lucha mas pasobra ta un seshon pasá, ya. Pero Reino de facto e ta e ta strobando desaroyo di Kòrsou. Pasobra mi ke mi ke hasi un pregunta al revés. Un hende pone pa mi riba papel no, ta kiko ta e bienestarnan ku nos haña den Reino i kiko ta e kosnan ku nos a wòrdu strobá kuné. Mi por na bo mil i un kos ku nan por usa, nan ta us'é komo bienestar. Nan ta bisa, no, nos tin pasport. Karamba, bo tin bo por tin bo mes pasport tòg? Nan ta bisa, no, nos hende nan por studia na Hulanda. Karamba, bo por studia otro kaminda tambe tòg? P'esei tin úniko dos kosnan ku nan ta bisa ku keme kos. Tin un otro faktor nan bisa, no, Hulanda fia nos sèn. Hulanda no fia nos nada yu. Nos begroting semper Kòrsou a draai riba su mes begroting. E parti ku Hulanda a fia nos akinan, a hinka den Kòrsou akinan, sinkuenta, sesenta por siento di dje bèk a bai Hulanda. I si Hulanda a fia nos asina tantu bon, ta kon bini nos ta den e problema aki? Pues, ami no ta mira ningun ventaha. Ami ta kere al kontrario. Ora komo pais liber, bo mes por tuma bo desishonnan, unda bo ta kana, ku ken bo ta buska relashon. Unda bo ta buska relashon ei, e ta kana mas mihó. I mi ta kohe komo ehèmpel, nos tur akinan a lanta den kas di nos mayor, tòg? Dikon bo ta kere un un hende hòmber, hende muhé Na su na Europa e edat e ta fin dieseis, diesocho aña, pero akinan na Kòrsou binti aña pariba. Dikon bo ta kere despues di binti aña e ta kuminsá lucha pa ta para riba su mes? Dikon bo ta kere? E punto ta e persona ta yega un kaminda kaminda e ta nota ku ora e por tuma un desishon su mes e por logra muchu mas tantu i e no ta dependé di e kas mas. E madre casa yo mi bisa bo. Como pais, e coi ta mesun cos. Y mi ta bisa bo, cu tin masha hopi hende cu ta pensa mesun cos cu mi ta pensa kina, pero e problema ta, anto esey si mi ta bisa bo, un problema, anto mi ke mare den e caso kinan na eleccion di awor akinan. Ta un problema con nos ta con nos ta scohe nos dirigentenan. Ta p'esei mi hasi un análisis di e parti di elekshon ku ta e ora akinan. Kaminda mi ta kere, nos a yega un kaminda, kaminda elekshon, bo por bisa elekshon ta bai den dos parti, esunnan pro Kòrsou i esunnan pro Hulanda. Dikon mi ta bisa pro Hulanda? Pasobra den tur desishon ku nan hasi nan a tuma kuenta ku Hulanda i nan eigentlik nan ta tene kuenta mas tantu ku Hulanda ku Kòrsou mes. Ya, ya. Anto pueblo mester scohe scohe su representantenan bon. Mi ta boga pa pueblo, pero ami ta un pober, un pober buriku mi ta. Pueblo mester scohe din pro Kòrsou. Mi ta bisa bo ni kua partido, pero din pro Kòrsou, di esunnan ku ta trapa Kòrsou. Anto e ora nos ta riba e kaminda di patriotismo i di unidat. Pasobra bo ta mira tambe den elekshon kinan e dividí ku nos ta dor di tur e partidonan ku ta lanta, di esunnan ku ta pro Hulanda i tambe. Anto e kos ei ta pone ku komo pais nos no ta yega riba e kaminda nos mester ta. Awor, Anto esei mi ta p'esei p'esei mi ta duna mi aporte kaminda mi por duna. Sí. Mi tin, mi tin un, un, un sentimiento, si yo bisa ku nos a dividí, dividí, ta manera kos ku esunnan ku ta pro Kòrsou, manera bo ta yama nan, tambe ta dividí. Ta manera kos ku nan tampoko no por, no por uni, si no lo bo ta tin mas partido den, òf ménos partido den e grupo aki tambe, nan tambe lo a krea un union. Anto, unda kos, unda nos ta kuminsá un dia orden? No, ta p'esei mi ta bisa, mester kuminsá promé ku esunnan pro Kòrsou, laga nan bringa ku otro numa, pasobra ta un proseso e kos tabata, tende, no kos ku ta kambia djawe ku mañana. Pero a lo ménos bo sa ku nan ta lucha pa Kòrsou. Anto e konsekuensia di esei ta, mi ta kere, kaminda e unidat i e patriotismo, foral e parti di patriotismo, ta bira asina grandi ku nos ta bai kai riba dje, ku ta ku nos mester forma e e e e forsa ei huntu. Nos mester sinkronisá e forsa ei. Anto e ora ei. bo por yega na desishonnan kaminda en bèrdat bo ta bai zòrg pa pais bai dilanti. Ma pero awor aki e parti ku bo bisa mi ta konsiente di dje, ma pero tin un stap promé kuné. E stap promé kuné ta esun ku mi bisa mi ta kere ta pueblo mester wak ta ken ta ken a lo ménos ta willing pa traha na su bentaha. Pasobra esunnan ku ta pro Hulanda no sa kaba. No sa kaba. Ma komende bo, ma komende bo. Ta tin un punto mas ku bo a menshoná aki nanan, asuntu di kuponan di trabou, punto masha importante mes. Ami, pa mi ta franko, señor Bulu, ami a kuminsá pensa ku nos no ta interesá pa krea trabou na Kòrsou. Esei mi a kuminsá pensa. Pasobra ta kre, pasobra ora mi wak bon, segun mi e último invershonnan grandi kaminda a krea hopi kupo di trabou tabata Sambil, anto último ku e hospital nobo ku eigenlijk a resultá nos un desaster. Pero ta manera ku nos no ta kreando kupo di trabou na Kòrsou. Kon bosan di Trabou pa Kòrsou ta mira ku bosan lo bai hasi esaki? Bo tin, bo tin rason, señor Gras. Bo tin hopi rason. I asta mi ta bisa bo, anto mi ke mustra dede riba gobernantenan gewoon atrobe. Wak no, si refineria Isla, refineria Isla, ta un pilar asina importante pa Kòrsou, kon bo ta kere komo gobernante bo ta laga e kos di dal sera asini? Òf asta mi ta haña impreshon ta trape bai e direkshon. Pues esei ta un punto. I promé, promé ku esei aba, bo tabata daña na Kòrsou den desaroyo kaminda tur lugar tabata dal sera pasobra sèn no tabata drai na Kòrsou. Di un otro banda bo ta haña, anto esaki mi usa, mi ta komprendé esei tambe, kaminda bo ta haña un persona di un otro pais ta bin kinan, e sí ta haña trabou. Klaro e ta haña trabou pasobra e ta willing pa kobra ménos ku esun lokal. Esei ta un di e faktornan. Ma pero na Kòrsou kinan strukturalmente tin a desaroyá un sistema kaminda yu Kòrsounan mes no ta toman bo. Na skol, na skolnan no ta siña un yu Kòrsou kon e tin ku zòrg, por ehèmpel, pa e mes tin su entrada e por traha su negoshi e mes. E sistema ku nos enseñansa ta ei no ta basá riba e kos ei. I en kambio bo tin bien posibilidat pa kria kuponan di trabou dor di bo mes kosnan ku bo ta hasi. Di bèrdat? Mi ta mi siña humilde nan. Di un otro banda, mi ta haña ku na Kòrsou nos a stens muchu riba invershon di afó. Kòrsou mes komo pais, komo gobièrnu mester invertí den kosnan lokal akinan kaminda kupo di trabou ta wòrdu krea. Dikon? I foral kosnan ku nos tin mester. Ami ta daba un ehèmpel. Por ehèmpel, e kaminda di Banda Bou, bendita Banda Bou akinan. Años e bendi, awor ku nan traha na na Bullenbaai, e kaminda ku ta bai Bullenbaai patras asina. Años problema. Ya, nos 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 beachnan años problema. Si komo gobierno bo ta bo tuma desishonnan kaminda bo ta hinka sèn den e kosnan ei i bin ku plan pa drecha nan, ba kria trabou. Kòrsou a haña un bon infrastruktura, Kòrsou a haña mas patrimonio seka, ta nifiká ku kos ta drai mas mihó i hendenan ku ta trai ta haña sèn pa hinka den ekonomia. Pues asina e kos ta drai. Pero kasi mi ta bisa bo, mi no por pinpoint e presis, pero tin un tin un kos ku ta guia Kòrsou awor akinan òf kosnan ku ta wòrdu hasi ku ta hustamente stroba ku yu Kòrsou ta haña trabou i stroba ku tin desaroyo lokal den yu Kòrsou. Anto e kos ei gobièrnu mester watch out pasobra e ta peligroso tambe. Anto en kambio tin un hopi ban, tin hopi manera pa tin hopi manera pa solushoné. Pero bo tin mester hendenan ku ta kere den e kos i hendenan ku ta willing pa hasié. Si bo mira cuanto sea nos a gasta den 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 increíble pa yora. E cosnan nos por haci otro cos cu ne caminda nos a cria trabou na Corsou aki mes. Nos ta nos ta yegando nos recta final aki nanan. Na mi puntra bo asina aki señor Gulo, bo bosan como partido awor aki tin un direccion bisa ok direccion aki nos ta bay cu campaña próximamente, pueblo lo bay mira mas di bosan, tende mas di bosnan etcetera? Sí. Manera bo sa ta tin e e no mi bisa e apertura, ma pero mas bien e e lansamento di partido ta tin un punto ku mi ta bisa partido ta para pa komo komo slogan no komo nos ta hiba un un politica orgánico. Orgánico den sentido kaminda bo ta bin ku solushonnan orgániko, solushonnan pa Kòrsou, ya, ku ta dirigí riba nos situashon. Si kada be bo ke bin ku kosnan ku ta dirigí riba oplòsingnan na Hulanda òf mi sa na unda, nos no ta logra, hermano. Pasobra Europa no ta otro tipo di pais, otro tipo di pais. Si bo ta bin, mi ta un ehèmpel chikin di nabo, si bo ta kere ku na Kòrsou akinan, ku den siudat, nos mester parker p'e tur kaminda, parker mester tur kaminda, wèl e koe ta funshoná na Hulanda, na Kòrsou e ta nèt robes, e ta stroba e desaroyo. Pero ya, bo mester, bo mester tin open mind p'e kona esei. Ya, ya, ya. Segun ami, segun ami promé ku open mind bo mester stima e pais. Sí, esei, esei ta un parti mas vervelend. Lástima di nos. Lástima. Sí, nos tin, mi ta, mi ta considera cu nos tin hopi politico ta maneha cos cu nan no stima e pais cu, cu yama Kòrsou, no. Ay, hombre. Mi ki, lástima hopi mi ta una sí, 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 sí. Señor Gulo, bo tin number caba pa subi lista? Bo sa, bo sa a papia riba bo number caba pa, pa riba lista próximamente? Ta kos ku nos tin ku papia riba dje ainda, si, nos tin ku papia riba dje, pero wak, pa mi no ta importá kua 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 number bin kua lista. Mi parti ta duna aporte i una ke ta mi ta hasié, una ke ta, pasobra mi meta ta p'e aporte, mi meta ta Kòrsou mi ke mira bon, Kòrsou mi ke mira bon, pasobra si Kòrsou ta bon mi tambe ta bon, hermano. Bo tin aspirashon pa bira minister bek òf pa drenta parlamento? Mi ta, si riba bo pregunta direct, si e chèns ta ei, mi ta preferá den uitvoering, den komo minister, pasobra einan, einan bo tin ku hasi kosnan, bo mane? I anto Staten tin ku sòru di kontrolá bo bon. Mi preferensia ta bai na esei, si. Si. Ok, ok. Bon wak, mi ta keda vigilá bosnan hopi djaserka, mi ta kere ku den bosnan partido ei tantu Rennox komo Almisa ku mi ta wak bosnan hopi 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 wowonan di falki. Anto mi ta kontento di por a kombersá ku bo awe despues di na mi pensa un ratu despues di tres aña bo bisa mas o menos, si mas ku tres aña nos a kombersá bek awor aki trobe. Kontento di tene di bo, anto mi ta spera ku den e kontienda aki nos lo mira bo bek próximamente, sea komo minister òf komo parlamentario. Graag gedaan, señor Gras. Gustosamente. Ok, señor Guru, danki. Su tardi. Si tabata Errol Gulu, miembro di Partido Trabou pa Kòrsou, partido liderá pa Rennox Calmes, ku nos a kombersá i sigur un kombersashon basta basta interesante mi ta haña. I mes un persona ku konosé e materia e lokal nan riba dje ta dominá nan den su plan timan te men sin mas el a sabi di splika tur lokual nan ku e ta kere nan ta Su nan mi ta mi ta spera ku e programa tabata bon informativo pa bo. Mi ta spera ku bo a siña mas, sera konosí mas señor Gulo, pero tambe di e partido i kiko ta planesnan ku e partido ta bai tin próksimamente. Mi ta bai sign off akinan, anto mi ta djis hasi un switch ke men di aki un par di minüt mi ta ei bèk, mi ta ei bèk, mi ta ei bèk, mi ta ei bèk. Anto bo mes sa ku ke mi ta ei ora ei. Ke men di keda pendiente, un djis aki mi bisiña Bert ta huntu ku mi. Chau chau.